Við höldum áfram með föstudagsþáttinn og við ætlum að vinda okkur yfir á menningarlega nótur því á morgun laugardag opnar í listakoti Dóru í Vatnsdalshólum sýning Þórdísi, fyrsta húnvetningin, dóttur Ingimundar Gamla. Og hingað til mín eru þar komnar Dóra Sigurðardóttir og Erla Einarsdóttir. Við erum hjartanlega velkomnar, báðar tvær. Takk. Þessi merkilega sýning opnar núna á laugardaginn og ber þessa yfirskrift, Þórdís fyrsti húnvetningurinn. Ef við byrjum bara á því, hvernig varð þessi hugmynd til? Þetta meina þá með Þórdísi. Já, ef við þetta taka þetta efni fyrir. Já, það vill svo skemmtilega til að ég á dóttur sem að stúdent núna á Listabraut og hún spurði mig að því síðasta sumar hvenær Þórdís væri fætt. Og ég fann það ekki á Google þannig að ég kerði bara svo Þórdísalund, minningalundin hana. Já. Og þar sá ég hvað hún var fætt og svo fórum við að leika okkur tölum og þá kom í ljós að núna í ár er 1126 ár síðan að Þórdís fættist og þessi dóttir mín Guðrún, eina listamannunum í hópnum, hún hérna á afmæli 2011. Þannig að það var ekki hægt að sleppa þessu. Nei, ég skil og það er, og þú fengið fjölda listamanna til liðs við þig í þessu verkefni. Já. Ég leitaði til Sólon myndlistafélagsins í Skagafirði og hérna þær hafa verið með mér áður í sýningu ári áður þar sem ég tók fyrir stúlkun á hrafnin, þjóðsögu byggð á náttúruhamförum og svo leitaði ég svona til vina minna svona hann að listamennirnir koma frá Skagafirði og Náasvepp, Reykjavík og Bandaríkjunum. Já, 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 það aldeilis fjölbreytt. Já. Og hvernig lagðist þetta í þig að hérna, taka þátt í þessu? Bara rosalega vel. Við erum sem sagt hérna félag myndlistamanna í Skagafirði og nágrenni. Köllum okkur Sólon myndlistafélag eftir Sólon Íslandu, skagafirskum. Sölva. Já, Sölva Helgasonni. Skagafirskum lífskúsnaður og myndlistamanni meiru. Og hérna við hérna erum alltaf til í samstarf. Okkur hérna samstarf listamanna er eitthvað sem að við sækjumst mikið í sko. Hefum unnið bæði með Neslistamiðstöð og Skagaströnd og hérna og svo Dóru og svo framvegis. Og hérna við erum svo stuttugu listamenn og konur í félaginu. Og það er átta á okkur sem eru með núna. Já, en Dóru, að það særi sýningu. Og það lítur að vera skemmtilegt að sjá að fólk hefur rúglega ansi mismunandi sýn á einmitt á viðfangsefnið. Já, það sá svo ofsalega vel á sýningunni í fyrra hvað hérna, hvernig nálgun listamannana að verkinu og sem sagt, þau voru svo gjör ólík þau 11 listaverk sem voru sýnd þá. Og mér fannst svo gaman að því að þetta var frá olíumálverkum yfir blýjastekningar og vatnsliti og allt mögulegt. Og þau sum tóku náttúruhamförina sjálfa og sumu tóku bara stúlkun og samband hennar við hrafnin. Og svo var svo gaman með einni myndinni að það var sýndur potturinn sem alls nýðust skófurna og pottinum. Hún gaf hrafninum alltaf skófurna og pottinum og ein listakonan hafði gert mynd af pottinum. Já. Og það var svo gaman hvað þetta var ofboðslega fjölbreytt. Já. Og myndina núna í Þórdísarsýningunni eru konar í hús og hérna og það var ekki minna. Fjölbreytileiki. Nei, nei. Og það er, sko, það er strigi, það er pappi, það er, sem sagt, resín, það er timbur, það er allt mögulega sem er notað. Og eina skýrið sem ég set, það er sem sagt, ekki farið í vissa stærð á myndunum og svo sé þetta hengja upp. Já, já. Til þess að fólk hafi svo, hvað að segja, svo að geti leikið sér það sem það er mest hugleikið. Já, já, en að öðru leiti er það, hefur það frelsi. Vissið þú strax allir hvað þú vildir hérna gera? Nei, en þegar ég fór í, sem sagt, myndlistabúð núna í vetur, í vor,
sá ég kringlóttan striga, kringlóttan striga. Já. Og hérna, þannig að ég er, já, ég ákvað að pröfa það. Já. Ég með þess að, hérna, kringlótt málverk, ég hef aldrei gert það áður. Nei. Það var mjög gaman, mjög spennandi. Já, já, já. Og að taka þetta, sérst, Vestdalshólana og fæðingu, eitthvað, já. Mm-hmm. Þetta er náttúrulega mjög ögrandi, hérna, myndefni að koma þessu saman. Einmi. En gaman. Já, mjög spennandi. Ég, já. Þetta er og gaman, sko, að sjá einmitt, það eru svona margir listamenn, sýn þeirra á sama þema. Þetta er gríðarlega spennandi og svona fyrir áhuga sem hvað stendur sýningin lengi? Hún opna núna helgina og hvað stendur hún lengi? Hún stendur til 12. september, þannig allir sem eru sumar fríi geti hérna komið. Við höfðum hana bara í mánuði fyrra og ég sá að það var allt of stutt. Fólk er líka að ferða sinni part ágústmánar og svo kom líka upp svo hugmynd að þegar svo sýning var að hérna við höfðum þetta svona lengi til þess að skólabörni getur komið og ég ætla að hafa samband við skólana miðjan ágúst. Ég er búin að hafa samband til sumar þeirra og mjög jákvætt viðbrögð. Og þá koma þau bara úr skólanum til þess að sjá sýninguna. Og mér skipta svo opaslega miklu máli að börn sjái að öll list, að allt er list. Veist, þú þarft ekki að vera 100% góður, þín sýn á hlutinu getur jafn góð, annara sýn. Mm-hmm. Þannig að mér finnst svona styrkja heima byrð, veist, listasýn barnanna. Já. Heldur betur, já, það er bara mjög göfugt markmið og skemmtilegt. Og við hvetjum þetta bara alla til að leggja leið sína þarna til þín í Vestdalshólana. Þetta er náttúrulega bara í alfara leið, því minna það er ekkit langt að bregða fólk er að fara á milli, sko, þá bara maður að gera skella sér á sýningu. Mm-hmm. Þetta er eina eða tvær mínútur frá þjóðveginu með ósta leið Sveit Reykjavíkur. Já. Þannig að þetta er bara við. Já, og bara skreppur hérna við. Já. Og hérna, það er 2 kilometrar og svo náttúrulega landslagi í kringum mig enn og ekki til þess að fúlsa við. Nei. Og hérna, fólk er guðvelkomið að fara í göngutúru um Vatnsdalshólana og skoða. Þeir eru alveg ótrúlegt náttúru undur. Mm-hmm. Og já. Þeir megi alveg geyma bílarnir sín á hlaðinu hjá mér, sko. Þess að held, þetta er borðleggjandi, göngutúr og listsýning. Þetta er ótrúlega spennandi, ég er bara ósk ykkur góð skengis með þetta. Hlakka til ég ætla að reyna að koma og skoða þessa dýrið alla upp til henni í sumar. Bara kæra þakki fyrir að koma í þáttinu og segja okkur frá þessu. Takk fyrir að fá okkur. Takk.